Haimena je tingchu ma i, zai kelum, I Awang Riamme ne namai kepaîkeu zie 19 tingkum 2026, summai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Nagame kakge desei zai lung hegei tenai ze bam ra hangge zai Nagame gu kedei ngau ra hangge pelung kai ze tâtew ze bambe peu peace activist Niketu Iralu Delhi gene ’nzenai dam mai ge pe tingkum 89 gene pa keringbe sau gai di de lei ze kacheu de lei. Niketu Iralu ne pa tâtew ra hangge ning gai lube zai pa tâtewpui wang makbe misongga ze pa keringbe sau gai dibe gene pe chai ge sau gai kam gai ’ndi de lei. Zai Niketu Iralu ’nggadibe tak ze michui lu sia wang ze lokat gene kaukeu ze chaibe zene chai lei ze kacheu de lei. Zai pe hangge sia ze pechu ze BLK Hospital New Delhi reheuki ge admit tew gai kau lei ze sa lei. Zai Niketu Iralu ne pa ringbe ting ge tâtewbe ze hezat kerai kakge desei sia ze bambe ge desei ra tew ra hangge nguakam paube peu zai desei bam ra hangge Nagaland ge du zai North East ge du pekuanrung ze samsa ze bambe peu kau de lei. Zai Manipur ge ’ngkim gu hênam kia sipai mina hang 46 KCP Taiba Nganba Kengnam bau government mainstream ge surrender tew wang de lei ze kacheu de lei. Surrender tew wangbe ge hereimero ramme du tew wang lei ze sa lei. Penui wangbe hengi homecoming ceremony ze First Manipur Rifles Parade Ground Imphal gene ’nzenai dam mai ge bam lei ze sa lei. Zai ’ngkim gu hênam kia sipai mina hang 46 KCPme bau surrender tew wangbe ge hereimero ramme tew wangbe gimi ’ngkai zai pechî 216 zai bomb kechum tew wang de lei ze kacheu de lei. Aipau penui wangbe hengi ceremony ge Manipur gu Chief Minister zai senior ministerme ramme zai senior civil administration officials zai officer of the Manipur Police, security forces zai dignitaries kecham chamme du wang gai de lei ze kacheu lei. Zaine Manipur ge census lu chu mak ge National Registers of Citizens, NRC, update tew ra hangge demand tewbe dedeu ge Manipur gu former Chief Minister N Biren Singh ne ’nzenai dam mai ge sa ze aipau dedeu ge ze Union Home Minister Amit Shah ne sam yibe gene kakpat te lei ze kacheu lei. Zaine Manipur ge census tingkum 2027 hangge lu chu mak ge NRC update tew ra hanggene demand tew ze ’nzenai dam mai ge ’nchat kak 48 state lui bandh call tewbe ge Konung Mamang Imphal kacheube bam ge kakleube pat de lei ze kacheu de lei. Pau ziegene kereime sipai security forcesme mina ge kieme je lang gai lei ze sa lei. Zai protestersme benai chi kereime security forces sipaime kakge kakleube patbe gene chige protestersme mi hangsame kahezam leibe ze du saseu de lei. Zaine protestersme ne census lu ra ma lei ze kacheu de lei, NRC update tew ma lei dizai na no NRC, no census acheu ze sa de lei. Zai Manipur ge ’ndaitewbeibe ziegene census lu chu mak ge NRC update tew ra hangge demand tew lau aipau tedeu za Indiaram state kecham cham gene du, zai kedeirei countries kecham cham gene zai ’ngkeune ze Myanmar kedei zai Bangladesh kedei gene penui ram penui dei ’ngga ze hezat kecham cham ramme wang ze Manipur ge gekieme lung di de lei ze kacheu de lei. Pau ziegene penui ram penui dei la kau mei ga kau mei kacheube ze aipau National Register Citizens ze NRC ze update tew sing ra hangge census lu chu mak ge demand tew de lei. Zai Manipur ge naka lui lei dizai na tingkum 2027 kum hangge aipau census Indiaram lui lube ze ri ra hangge numai de lei. NRC update tew lei mak lei dizai na census ze lu ra ma lei ze kacheube ziegene zai protest tewbe ze du hubibi zai dibibi ze hang ra hangge numai de lei. Zaine Nagaland ge namai lu tat hangbe hezie medai ne lungge ting ze rui ’ndu hang gu lei ze kacheu de lei. Kesa district ge tingruibe runne mak ze tingmau tingkelung zai tingchei gu lei ze Nagaland State Disaster Management Authority, NSDMAme ne sa lei. Tingrui ra hangge weather update peibe ze ’nzenai kepaîkeu zie 18 gene chu ze wang rabe kepaîkeu hezie 21 lungge lei ze kacheu lei. Zai Nagaland ge namai lu tat hangbe hezie medai ne lungge tingrui ’ndu hangbe ge ze Longleng district gene ting ze rui ’nchi lang leu gu lei ze kacheu de lei. NSDMAme ne rangbe ze Longleng District ge tingrui nchi rabe ze 81.15 millimeter, zai Mokokchung ge 59.89 millimeter, zai Peren ge 51.72 millimeter, Tuensang ge 50.67 millimeter, Mon ge 47.26 millimeter, Wokha ge 46.78 millimeter, zai Tseminyu ge 43.98 millimeter leu gu lei ze kacheu de lei. Assam ge hedui naibe gu tettibe kepaîkeu hezie 17 riak gu update ga pelane hedui naibe gene ziemmena lungkahereume nsin dai de lei. Leusdu mina hangkat Sivasagar District ge hedui ge keukeu ze chai dai di lei ze kacheu de lei. Henaikum Assam ge hedui naibe gene pelane chuna ziemmena 105me chai chang de lei ze Assam State Disaster Management Authority, ASDMAme ne sa lei. Zai ASDMAme ne sa ze Assam ge neka hedui naibe gene ziemmena penui ki hedui nai ze lungkahereume mina 31109 riâ la rei lei ze kacheu de lei. District medai ge chipau district ram ze Golaghat, Jorhat, Nagaon zai Sivasagar District lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruage Nagaon gene ziemmename hedui naibe gene lungkahereume kielang lei ze sa lei. Nagaon ge mina 2000 riâ lamui, Jorhat ge du 5000 riâ la rei zai Sivasagar ge du 4500 riâ la rei lei ze kacheu lei. Zaine Assam ge tingkum 2027 census hanggene online gene self enumeration tew ra hangge lat kai bei ze self enumeration online gene tewchangbe ze pelane 11,644,586me ne tewchang de lei ze kacheu de lei. Zai Assam ge tingkum 2027 census lu ra hangge self enumeration online gene tew ra hangge lat kaibe ze tettibe kepaîkeu zie 16 mai luai de lei. Zaine Assam ge self enumeration exercise ge kezau ngkielangbe district kechum top three performers ze Cachar, Sribhumi zai Kokrajhar lei ze kacheu de lei. Zai neka tingkum 2027 census hangge wang dai rabe phase, house listing zai housing census du Assam lui chu dai de lei tettibe hemamai ge. Zai aipau ze tandu hang ze wang rabe chitkeu hezie 15 riâ tandu hang gu lei ze kacheu de lei. Zai chige keteimi lume enumerators mramme ne kelak lak tat wang gu lei ze kacheu de lei. Assam lui petâu kanangbe information ramme ze lu ra hang. Zaine Assam Dima Hasao District Mpuihimdi National Highway Nrimbanglo gu Bugda Tunnel taige du nzenai dam mai tingmuî ge Bolero gari accident tew ndi sang ze accident tew lei ze kacheu de lei. Zai chige accident tew ra hangge changbe ze gari mpuiki kena kakge gari kedadau mpuiki kena kak tat helak mak ra hangge kaibe road divider ge gi ai lu ze accident tew lei ze kacheu de lei. Zai gari du siakam di de lei. Zai accident tewbe gene mina hangchum chige chuame passengersme hezam tew sang ze kahezam lei ze kacheu de lei. Zai penui ze Maibang gu hospital reheuki ge chuna teiwang gai lu ze teleu la lei ze kacheu de lei. Penui ndaigum mei kahezambe tak ramme ring gu mei chai gu mei be ze na keret changbe pelam chî merei lei ze kacheu de lei. Zai chige accident tew ra hangge changbe zai road divider ge gi ra hangge changbe za gari ze tei nzat gesang beibe ne ra hangge numai de lei. Aigene namai kepaîkeu zie 19 tingkum 2026, summai tingchua kedeirei nsa pauliabe za luai gai ra de lei. Pie gai zai ngking gai ndime leine ze tuâ de lei, haimena ze kelum.